Seterusnya tentang, saya tidak pernah mendengar dari para pemimpin Sabah sebelum ini, setelah laporan tragedi 6 hari bulan 6 tahun 76 berlaku, di mana kapal Nomad telah membuat nahas Ketua Menteri Sabah pada masa itu, Tun Fah Stephen, Alaiham Tun Fah Stephen. Kedua, Datuk Saleh Sulong, Datuk Peter Majuddin Chong Ten Bun, Darius Binion, dan juga Datuk Wahid Peter Andau, Pengarah IPU Sabah Dr. Syed Husin Wafa, Ishak Atan, Kopral Syed Muhammad, Kapten Gandhi Nadan, dan juga Johari Stephen. Saya telah meneliti laporan siasatan yang telah dirahasiakan selama 47 tahun. Persoalan pertama yang dalam benak hati dan pikiran saya adalah, kenapa harus disembunyikan laporan siasatan itu jika sekiranya memang benar, memang telus, memang tepat, itu yang berlaku. Kenapa harus disembunyikan? Berjaya baru menang, rundingan di Labuan tentang hasil minyak itu kita tidak tahu apa disetujui atau tidak, tetapi kita tahu semasa zaman USNO, Tun Mustafa tidak setuju, 5% tidak setuju, dia minta 30%. Tun Stephen apa yang berlaku di Labuan kita tidak tahu. Tetapi hasil siasatan itu saya telah melihatnya, saya dapati bahwa beberapa perkara yang saya rasa tidak berpuas hati. Pertama, kerajaan Malaysia tidak sepatutnya menubuhkan jawatan kuasa tersebut. Jawatan kuasa itu patut bebas daripada kerajaan Malaysia yang menentukan siapa yang membentuk jawatan kuasa. Sebab kerajaan Malaysia mempunyai kepentingan yang tersendiri. Semua kawasan kapal terbang, penerbangan atau kawasan lapangan terbang dikuasai oleh kerajaan persekutuan. Bukan di bawah kerajaan negeri. Kerajaan negeri hanya menyewa Nomad, kapal Nomad itu. Bila laporan itu saya tengok, oke lah. Saya coba buka fikiran bagi peluang. Kerajaan Malaysia sudah bentuk. Sepatutnya yang sesuai adalah mereka yang tidak berkenan dengan kerajaan Malaysia, yang tidak berkenan dengan kerajaan negeri karena mereka adalah berkepentingan. Tetapi saya dapati beberapa perkara yang mana yang saya lihat dalam laporan itu ada kecacatannya. Dikatakan dalam laporan tersebut tidak ada letupan, tidak ada kebakaran. Tapi di dalam laporan tersebut tidak dikatakan siapa saksi melihat tiada letupan. Yang tidak ada kebakaran. Tidak dinyatakan dalam laporan itu. Hanya simple word, tidak ada kebakaran, tidak ada letupan dan tidak ada kebakaran. Tapi tidak ada nama disebut. Bagaimana kita boleh bersandarkan satu laporan daripada hanya satu perkataan begini tanpa mempunyai orang yang saksi, orang yang melihat. Serta banyak pengamal undang-undang sini, daripada DAP, daripada PKR dan sebagainya. Kita mau laporan yang tepat, ada saksi yang melihat kejadian itu. Kita tidak mau mendengar hanya sebagai hearsay. Mereka penyiasat datang sana, dengar dari pihak yang ketiga, bukan bagi kepada sumber sebenar. Laporan ini pun boleh ditolak atas dasar itu. Apa yang mereka kemukakan adalah hearsay evidence daripada pihak ketiga, bukan orang yang berada di tempat itu. Lepas itu kita melihat, apalagi penyiasat juga tidak menyiasat. Daripada masa kapal Nomad itu landing dengan izin di Labuan, sehingga ia terbang semula ke Kota Kinabalu, tidak dilihat siapa yang masuk keluar ke dalam kapal itu. Tidak ada laporan. Macam seperti sembunyikan, saya tidak tahu. Tapi kalau ada orang yang mau berniat mensabotase kapal itu, dia boleh masuk dan kemudiannya boleh keluar. Dia boleh bawa barang masuk dalam. Tidak kita tahu ada kelebihan kecanggihan macam-macam sekarang. Tidak semestinya bom itu boleh meletup begitu besar, bermacam-macam jenis bom ada. Tetapi tidak ada laporan, tidak lengkap. Dan siapa membawanya atau tidak membawanya itu pun tidak ada. Jadi bagaimana saya boleh mengharapkan laporan ini? Seterusnya yang kita lihat. Sila Gulong. Ya, ini penting bagi siapa yang masa saya terakhir. Saya ingat Ibu Habib mau dengar ini. Jangan kasih pedik, ini penting orang rakyat Sabah mau dengar. Ya, 47 tahun rahasia ini tidak dibuka. Selepas itu
Pihak junta kuasa juga menyebut tentang mereka punya andaian barat bagasi menyebabkan letupan itu kapal itu jatuh. Tapi kalau pandangan saya secara orang kampung, kalaulah barat bagasi itu menyebabkan kapal itu jatuh, di lautan, di labuan pun sudah jatuh kapal itu kalau betul-betul berat. Tapi tunggu sampai sebulan baru jatuh itu kapal. Seterusnya, kapal nomad biasanya kalau terjadi kegagalan engine, dia akan mendarat basi juga terbang mendarat. Sehingga mendarat pelan-pelan turun. Dia tidak akan menjunam atau nose diving. Tapi yang berlaku untuk kapal nomad itu tiba-tiba jatuh. Di luar daripada cara biasa kapal itu sepatutnya jatuh. Sebab itu bagi pandangan saya kejadian ini bukanlah satu nahas yang biasa-biasa tetapi luar biasa. Jadi sebab itu ingin saya sentuh sedikit satu kali rangkum semuanya. Bahwa apa yang ingin saya katakan masa kali ini sudah tamat, sila gulung. Ialah bagi sedikit masa 1 menit boleh juga. Sila gulung, sudah banyak masa di belakang. Ya, sabar sekejap, sedikit lagi. Satu, saya katakan tadi tidak ada ketelusan tentang laporan dalam kapal nomad. Kedua, ingin saya katakan bahwa peruntukan pembangunan Sabah Sarawak ditingkatkan. Dan juga penurunan kuasa untuk meluluskan proyek bernilai 50 juta itu patut ditambah. Kalau Sabah Sarawak sama dengan Malaya, kuasa melulus itu tetap sama jumlahnya. Janganlah kasih kecil-kecil Sabah dan Sarawak. Kita adalah partner, kita adalah rakan kongsi. Jadi dengan kata-kata demikian, saya berharap bahwa Kerajaan Madani akan lebih bertimbang rasa kepada Sabah dan Sarawak. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Ranau.